Adorons, prosternons-nous devant le Christ, Fils de Dieu, admirable dans tes seins. Sauve-nous qui te chantons. Alléluia. Venez, adorons, prosternons-nous devant le Christ, Fils de Dieu, admirable dans tes seins. Sauve-nous qui te chantons. Alléluia. Acclamez le Seigneur, terre entière, servez le Seigneur dans l'allégresse. Allez à lui avec des chants de joie. Fils de Dieu, admirable dans tes seins, sauve-nous qui te chantons. Alléluia. Sachez que lui, le Seigneur, est Dieu. Il nous a fait, nous sommes à lui. Son peuple est le troupeau de son bercail. Fils de Dieu, admirable dans tes seins, sauve-nous qui te chantons. Alléluia. Allez à ses portiques en rendant grâce. Entrez dans ses parvis avec des hymnes. Rendez-lui grâce et bénissez son nom. Fils de Dieu, admirable dans tes seins, sauve-nous qui te chantons. Alléluia. Oui, le Seigneur est bon, oui, éternel est son amour. Sa fidélité demeure d'âge en âge. Fils de Dieu, admirable dans tes seins, sauve-nous qui te chantons. Alléluia. Rendons gloire au Fils, au Saint-Esprit, au Dieu qui est, qui était et qui vient, pour les siècles des siècles. Amen. Fils de Dieu, admirable dans tes seins, sauve-nous qui te chantons. Alléluia. Venez, adorons, prosternons-nous devant le Christ, Fils de Dieu, admirable dans tes seins, sauve-nous qui te chantons. Alléluia. Hymne au Dieu immortel, page 20. Dieu de tout immortel, insaisissable, invisible, tu t'es fait mortel, accessible à tous, visible dans ta chair pour tous les hommes, resplendissant de gloire pour tes fidèles. Celui qui a cru, qui a vu et contemplé ta gloire, tu habites avec lui l'obscurité de cette vie. Soleil couchant, lampe inextinguible, tu nous attires à toi, resplendissant de lumière. Tu es de notre race quant à la chair, nous de ta race par la divinité. Car en prenant notre nature humaine, tu nous as donné ton esprit très saint. Réunis, nous ne formons qu'une famille, nous tes frères, toi avec nous. De chacun tu fais ton temple, ta demeure. En toi nous demeurons, en toi nous reposons. De mortels nous devenons immortels, sans perdre notre nature nous devenons des fils. Semblable à toi, membre de ton corps, par ta grâce nous contemplons le Père. Psaume 72.
Je veux te rendre grâce au cœur de l'assemblée. Je la beauté de ta maison, Seigneur. Je veux te rendre grâce au cœur de l'assemblée. Mais enfin, Dieu est bon pour Israël, le Seigneur pour les hommes au cœur pur. Un peu plus mon pied branché, un rien et mes pas glissés, envieux que j'étais des insensés, en voyant le bien-être des impies. Au coin de tourment, rien n'entame la riche prestance. De la peine des hommes, ils sont absents, avec Adam, ils ne sont point frappés. C'est pourquoi l'orgueil et leur collier, la violence le vêtement qui les couvre. La malice leur sort de la graisse, l'artifice leur déborde du cœur. Ils ricanent, ils prônent le mal, hautement ils prônent la force. Leur bouche s'arroge le ciel, et leur langue s'ébat sur la terre. C'est pourquoi mon peuple va vers eux, des eaux d'abondance leur adviennent. Ils disent comment Dieu saurait-il, chez le Très-Haut y a-t-il connaissance? Voyez-les, ce sont les impies, et tranquilles toujours ils entassent. Mais enfin, pourquoi garder un cœur pur, lavant les mains en innocence? Quand j'étais frappé tout le jour, et j'avais mon châtiment chaque matin. Si j'avais dit je vais parler comme eux, j'aurais trahi la race de tes fils. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. J'aime la beauté de ta maison, Seigneur. Je veux te rendre grâce au cœur de l'assemblée. Alors je réfléchis pour comprendre quelle peine c'était à mes yeux. Jusqu'au jour où j'entrai dans le mystère, où je pénétrais leur destin. Mais enfin tu les mets sur la pente, tu les pousses vers la catastrophe. Ah, que soudain ils font horreur, disparus, achevés par l'épouvante. Comme un songe au réveil, Seigneur, en t'éveillant tu méprises leur image. Alors que s'églissait mon cœur, alors que j'avais les reins percés, Moi, stupide sans comprendre, j'étais une brute devant toi. et moi qui restais devant toi, tu m'as saisi par ma main droite. Par ton conseil, tu vas me conduire, puis dans la gloire me prendra. Quiconque corrige dans le ciel. Avec toi je suis sans désir sur la terre. Et ma chair et mon cœur sont consumés.
moque de mon cœur ma part, Dieu, à jamais. Qui s'éloigne de toi périra. Tu extirpes ceux qui te délaissent. Pour moi, approcher Dieu est mon bien. J'ai placé dans le Seigneur mon refuge. Afin de raconter toutes tes œuvres. Ô porte de la fille de Sion. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles. Amen. J'aime la beauté de ta maison, Seigneur. Je veux te rendre grâce au cœur de l'assemblée. Cantique d'Amos, page 328. En ce jour-là, je relèverai la hutte branlante de David. J'en réparerai les brèches, j'en relèverai les ruines. Je la rebâtirai telle qu'au jour d'autrefois, afin qu'il conquiert toutes les nations qui m'ont appartenu. Oracle du Seigneur, voici venir les jours où l'amour et moissons, pressoirs et semailles se suivront de près. Les montagnes laisseront couler le vin nouveau, toutes les collines en seront ruisselantes. Je ferai revenir les captifs de mon peuple Israël. Ils rebâtiront les villes dévastées, les habiteront. Ils planteront des vignes et en boiront le vin. Ils cultiveront des jardins et en mangeront les fruits. Je les porterai sur la terre, dit l'Éternel ton Dieu. Et jamais plus ils ne seront arrachés de la terre que je leur ai donnée. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 145. Vous les vivants, bénissez Dieu, le Seigneur des ciels et de la terre. Vous les vivants, bénissez Dieu, le Seigneur des ciels et de la terre. Alléluia, alléluia, alléluia. Loue mon âme le Seigneur. Je veux louer le Seigneur tant que je vis. Je veux jouer pour mon Dieu tant que je dure. Ne mettez point votre foi dans les princes, un fils de la glaise ne peut sauver. Et dont le souffle retourne à sa glaise, en ce jour-là périssent ses pensées. Heureux qui a l'appui du Dieu de Jacob et son espoir dans le Seigneur son Dieu. Lui qui a fait le ciel et la terre et la mer et tout ce qu'il renferme. Il garde à jamais la vérité, il rend justice aux opprimés. Il donne aux affamés du pain, le Seigneur délie les enchaînés. Le Seigneur rend les aveugles voyants, le Seigneur redresse les courbés. Le Seigneur protège l'étranger, il soutient la veuve et l'orphelin. Le Seigneur aime les justes, mais détourne la voie des impies. Le Seigneur règne pour les siècles, ton Dieu au sillon d'Argent.
Jésus-Christ le Seigneur. Ô l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles et les siècles. Amen. Vous les vivants, bénissez Dieu, le Seigneur du ciel et de la terre. De Saint Jean Chrysostome au IVe siècle, à l'heure que tu ne penses pas. C'est à l'heure que vous ne pensez pas que le Seigneur viendra. Jésus leur dit cela pour que les disciples restent éveillés, qu'ils soient toujours prêts. S'il leur dit qu'il viendra quand ils ne s'y attendront pas, c'est qu'il veut les exciter à la vigilance. C'est comme s'il leur disait « Si les gens savaient quand ils vont mourir, ils seraient parfaitement prêts pour ce jour. » Et Jésus ajoute « Heureux le serviteur que son maître trouvera à son retour en train de veiller. » Quiconque possède science, richesse, pouvoir ou tout autre avantage ne doit s'en servir ni pour le malheur de ses frères, ni pour sa propre perte. Voilà pourquoi le Seigneur exige 2 qualités de son serviteur: qu'il soit fidèle pour ne rien détourner à son profit, qu'il soit avisé pour tout administrer convenablement, car la faute peut naître de la bêtise. Il nous faut donc ces 2 qualités pour être prêts au retour du Maître. Ne pas gaspiller les biens qu'il nous a confiés et les administrer sagement. Car voici ce qui arrive du fait que nous ne connaissons pas le jour de son retour. On se dit « Mon maître tarde à venir ». Le serviteur fidèle et avisé n'a pas de semblable pensée. Malheureux, sous prétexte que ton maître tarde, tu t'imagines qu'il ne va pas revenir du tout. Pourquoi ne restes-tu donc pas sur tes gardes ? Il lui ressemble ceux qui ont de la fortune et ne savent pas donner aux gens qu'ils voient dans le besoin. Car tu n'es que l'administrateur de tes biens, tout comme celui qui, dans l'Église, a la charge de gérer les biens de la communauté. Comme à lui, Dieu te demandera compte de ce qui lui appartient. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Heureux serviteur que son maître en arrivant trouvera son travail. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit.
Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. Gloire à toi, Seigneur. En ce temps-là, Jésus disait à ses disciples, « Vous le savez bien, si le maître de maison avait su à quelle heure le voleur viendrait, il n'aurait pas laissé percer le mur de sa maison. Vous aussi, tenez-vous prêts. C'est à l'heure où vous n'y penserez pas que le Fils de l'homme viendra. » Pierre dit alors, « Seigneur, est-ce pour nous que tu dis cette parabole ou bien pour tous ?» Le Seigneur répondit, « Que dire de l'intendant fidèle et sensé à qui le maître confiera la charge de son personnel pour distribuer en temps voulu la ration de nourriture? Heureux ce serviteur que son maître, en arrivant, trouvera en train d'agir ainsi. Vraiment, je vous le déclare, il l'établira sur tous ses biens. Mais si le serviteur se dit en lui-même, « Mon maître tarde à venir », et s'il se met à frapper les serviteurs et les servantes, à manger, à boire et à s'enivrer, alors quand le maître viendra, le jour où son serviteur ne s'y attend pas et à l'heure qu'il ne connaît pas, il l'écartera et lui fera partager le sort des infidèles. Le serviteur qui, connaissant la volonté de son maître, n'a rien préparé et n'a pas accompli cette volonté, recevra un grand nombre de coups. Mais celui qui ne la connaissait pas et qui a mérité des coups pour sa conduite, n'en recevra qu'un petit nombre. À qui l'on a beaucoup donné, on demandera beaucoup. À qui l'on a beaucoup confié, on réclamera davantage. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, c'est autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham de nous donner l'affranchie de la crainte et délivrer les mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Saint Dieu, Saint fort, Saint immortel, prends pitié de nous. Saint Dieu, Saint fort,
du ciel sont venus s'abriter dans ses branches. Saint Dieu, Saint fort, Saint immortel, prends pitié de nous. Père invisible, source de la lumière, fontaine de la vie et de toute vérité, donne l'esprit, illumine nos cœurs, que nous te connaissions, toi et ton Fils bien-aimé. Saint Dieu, Saint fort, Saint immortel, prends pitié de nous. Père, pour la surabondance de ta grâce qui nous accompagne toujours, nous te magnifions. Notre Père qui es aux cieux, Que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Dieu éternel et tout-puissant, fais-nous toujours vouloir ce que tu veux et servir ta gloire d'un cœur sans partage. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous